Maayong buntag sa inyong tanan ug sa tanang mga mama, happy Mother's Day. And also to my mama, happy Mother's Day ma. Salamat sa tanang mga sakripisyo, salamat sa tanang pag-antos, salamat sa tanan-tanan nimong gibuhat kanamo ug ayaw pasag di ang kalawasan, ang pingra kanunay ug happy Mother's Day. Magkita ra ta puhon. I love you ma. God bless. Proverbs 11:16. A gracious woman gets honor. Happy Mother's Day sa tanang nanay sa Property Buloy Alliance Church. I know, hindi lalim ang pagiging nanay, pero hindi kaya na to. Especially sa ako ang mother-in-law, Mama Judith. Happy Mother's Day. Thank you sa atiman kay Jerens, nga layo ko. Ikaw ang nagiging nanay niya na sayang dapat karon. We love you ma, and see you soon. Happy Mother's Day po sa lahat. Maayong buntag sa tanan o Happy Mother's Day sa tanang inahan nga naadi akaw, especially sa akong mama. Ako message sa akong mama na punta hatagan pa siya o taas na kinampunin sa Ginoo o gilayo siya sa mga sakit. Mama, salamat sa tanang mga sakripisyo nimo sa kuha, iglabi na sa akong mga anak. Bisan pa sa ilang pagkabadlungon, lagi naman sila pasanti. Kabalo ko, nga po ina ka. Kabalo ko nga, gusto na po di mo magpahuwi kay medyo idaran na. Pero mama, salamat sa tanan. Grabe yung sakripisyo sa mga bata. Wala naman sila kasagdan. Mama, magkita lang yapon tayo sa pagkabot sa panahon, magkita lang yapon tayo. Mahal kayo tika mama. Happy Mother's Day. Salamat kayo sa tanan. Mama Inday simbahon. Gusto lang ko mag-greet o Happy Mother's Day sa imuha. O salamat kaayo ma sa imuhang kamaayo nga imong gipakita diri nako. Salamat sa makanunayon nga pagtabang. Salamat kay bisan unsay akong mga kinahanglanon. Anytime maduulan ti ka. Bisan og sa mga problema nga niabot sa ato wala gihapon ka na usab. Kung unsa man ka atong una nga akong pagkailan nimo, hangtod karon same nang gihapon ang imong ugali nga imong gihatag or gitrato nimo sa ako. Salamat kaayo ma, kay siguro nakaingon nako nga makaingon ko na sa imong hatanan kay kanang makita na ako ang imuhang pag-atiman, pag-alaga, kung unsa ka mo trato sa imuhang mga anak. Nakita ko na bisan sa mubo lang na panahon nga panag-uban nato, iba ka, kumbaga iba ka sa lahat. Kay gulo na ana sa imuha tanan, ikaw na ang pangarapon isip ugangan o inahan sa mga bata. Happy Mother's Day sa imuha. O sa ato ang tanan nga mga ginikanan na inahan, Happy Mother's Day sa ato O God bless us all. Kaya lang. Bye. Hello, maayong buntag sa tanan. Madigur salam kanilangon. Happy Mother's Day sa tanang mga inahan. Salamat sa inyong pagkamaayo
sa iyong gugma o sakripisyo para sa iyong pamilya, even sa iyong mga anak. And also, especially sa ako ang inahan, happy Mother's Day, ma. Salamat kayo sa tanang gugma, pagsakripisyo sa ato ang family, and wala mi karon kung wala ka. Ikaw ang among kusog og inspirasyon sa kinabuhi sa matag adlaw. And also bisan sa kalisod anaa ka, kapadayon ka, nahimo kang naging malig-on ka even wala na si Papa, but I know ka na siya ibuhat nimo para sa amo, and kabalo ko ng Ginoo dili man pud mo sa ato. Salamat sa imong pagkamaayo, sa pag-atiman nimo, dili matumbasan ang imong pagmahal ug pagamuma. Mahinaot nga karong adlaw malipayan ka, ug ang among mga pag-ampo na hatagan pa ka sa Ginoo, taas na kinabuhi na makauban ka pa namo, and then mayong panglawas o daghang kalipay sa matag adlaw, tapos higugma ka namo hangtod sa kanturan. Salamat sa tanang mga butang, ma. Happy Mother's Day. I love you. I miss you so much. And kato lang, again, happy Mother's Day. Kasi matulog na ako doon. Bye, thank you. Happy Mother's Day to all the mothers out there, especially sa akong lola. Salamat kayo sa pagatiman sa mua ug sa labi na po sa akong duha ka igsoon, ug salamat po kayo sa imong gugma nga gipasin nato sa mua. Ug sa akong mama po nga nasa laing nasod, salamat kayo ma sa imong pagsakripisyo para sa mua. Although nga dili sayon nga wala ka diri sa mong dapat, pero nakasabot man ko kay para ra pud ni sa mo ang future. Salamat kayo ma, we miss you and I love you. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa, sa ating mundo ay gagabay sa'yo, ang alay ko'y itong pagmamahal ko.